Buenes, güei tamos otru día más equí na caxería. Güei volvemos a la huerta. Vamos ver cómo se cuida y saber distinguir algunes de les coses que hai na huerta. Bueno, pues equí tenemos alguna berza, que ye de lo que ta fechu'l pote, que tan bueno ta cuando vamos a comelu, pues d'equí sale. Equí volvemos a tener otra vez fabes, que tán ahora naciendo, y luego bien que presta comer la fabada. Les fabes, como podemos ver, tienen una varilla, un palu, y ta puesto pa que la faba vaya esguilando pa arriba y vaya creciendo a su vez. Podemos ver, van subiendo poco a poco pa arriba. Equí tenemos cebolles. Bueno, pues equí podéis ver los riegos, que hai que facelos antes de semar. Pueden hacese con un llaviegu, o bueno, en este casu, como no son mui largos, tán hechos a fesoria, a mano. Equí no ye tou velo nacer. Bueno, pues agora ya más o menos visteis cómo se trabaya algo el huertu. Ahora podéis facelo mismamente en un tiestu, pero muncho meyor ye equí. Bueno, yo voi seguir equí trabayando. Ya nos vemos la semana que vien equí, na caxería.